Sa arvatakse pole elementaarne, et kui... No okei, okay, võib-olla ei ole elementaarne, aga... Küll võib. Aga ei no mõtle nüüd reaalselt. Kas olete arvanud, et ta on töötab Ameerika jaoks, Donald Trump? Kas sa nagu arvad, et nagu 90% Ameerika jaoks töötab ta nagu suurema tõenäosusega või vähem kui 30%? Mis sa arvad, kuidas sa tunned, kui sa vaatad? Ma ei tea, 100% Ameerika patrioot, mis sa arvad? On küll. Ja ütles Putinile iga kell ja kogu maailmale, ma tõmban teid kõik kas või maha, aga mina seisan Ameerika eest. Arvad, et on niuke mees või? Või on niuke mees, kui sinna lendeks talle Putin kogema... Või vabandust. Kui ta hakkaks kogu selle oma pundiga lendeks talle sinna ukse taha, ütleks, ma teen sulle niukse päri piili, et kogu selle Trumpi dünastiale tuleb edaspidi järgmisel 500 aastat suured mingi päri. Ma ütlen, et seda mõlemad poolt segasid peast. Nende võimul liiga palju on. Võimul pole Trumpil tuhk kogi. See võim Tallinn on, nii ma lõeks. Ta võib ajutiselt seda ära osta asju. Nii Putin. Sama moodi. Putin on veel rohkem kui Trumpil. Meil on ikka väga erinevad karakterid. Mis moodi sa saad võrrelda nagu Trumpi ja Putinit? Noh. Mis sa tahad, Ameerika president võib Atom Bombi kohe välja lasta, nii kui tähtsalt. Mis see pommi võib välja lasta Kim Jong-un ka? Selle ei ole. Tema vähemalt teaks, mis ta teeb. Aga asja ei ole selle. Aga nad on kõvad ja nad vajamad väga. See on erineval tasandil kõvad. Nagu. Aga kui nüüd võtta nüüd päris meeskond, Putini meeskond ja Trumpi meeskond üksteise vastu läheb, mis sa arvad, kumb võidaks? Nagu? Ei. Ma mõtlen eraisikuliselt, mitte nagu riikide. Aga ma ütlen sul ausalt, kumb ei võida. No päris elus nüüd annaks ka tongi üksteisele, ma arvan, et põhli. Aga näed umbes võrdse. Kummal on rohkem seljatagust luure maailmas? Sul on kogu aeg luure. Ei no mõtle, kummal on rohkem luure. Putin on, ma räägin Putinis, ei tohi luurest rääkida. Jumal hoiaks, ta on üks luure. Sul on kogu aeg luure, ei ole. Kas see Putin ei ole üks maailma suurimad ja kõvemad tasemel luure inimesi? Kes me räägime siis? Sa tahad ühendriigidega ei ole siis. Ei, mis ühendriigid, tead kas Trumpil on või? Ega ühendriigid ei ole Trump. Ei, see on... Ühed riigid on seni kaua, kui nad pank vangis on. Mina sa siit kuuled kogu aeg, kui on luure ja kõrad ispiraat. Mis luure on mõtte reaalselt nüüd, kes sa tead, kes Putin on? Kes on Putin? Kõik tead. Nii, ja mis arvad, aga Trumpil ei ole niisuguseid tutvusi. Muidugi on. Ei, joo, mis see tutvusi tal on? Ma ütlen, nad on enam-vähem võrdsed poisid. Kuule, ma arvan, et enamus luure astuks pigem Putini poolele, mis Ameerikas olemas on, kui Trumpi poolele, kui väga asjaks läheb. Mis sa siin kurek, ka tavai ka ühed riigid, siis ma annan sulle kurek paar dollarit, saad ära sõita. Ma ei käinud seal. Mine siin, no mis sa siin tagasi? See on väga tini või? Mine Putini kui selle, kui Trumpi juurde, siin passid. No mis ma Trumpi juurde minna, kui Trump võib minna juurde tegulle? See on Putini pool. Kas Trump, ei ta vaata, Trump töötab Putinile nagu väike kontori töötaja lihtsalt, selles on asja. Ei ole. Mis on jumala, see on kommunistlik partei liige, kõik kommupartei liikmed on Putini jaoks nagu töötaja, siis nad peavad alluma tema struktuuriliselt, üks on sõjaväe struktuur üleval pool, luure struktuur üleval pool. Natukene paar hoopteri, ei ole, see sul on kõik kommunistid ja kõik on luure, ei ole. Vaata, mis luure, ta ei ole luure, ta töötab partei jaoks. See pole luure tegevus. Mis ta ei tea luure, mis ta ei tea luurest teab? Ei, päris nii, ei, sa on kõik kuradi spioonid. Ma ei mõtle, mis spioonid, kommunistlik parteile, mitte on loogia. Kogu aeg nüüd kui mõtled, ei ole. Oh my god, kas sa ei arva, et kommunist töötab kõikusikus organisatsioonist, ta töötab seal oma mõtte maailmaga, teeb lisa töötab. Mõne tõmmer kõik. Ei, kas sa tead ühte kommunisti maailmas, kes käitub nii, et ta ei luura. Kommunismi ei tule kurat, kui kõik kommunistid on kurat. Mida sa vaidled? Kõik on kommunistid ja kogu aeg... Ma räägin, need kes on kommunistid. Aga kus nad on siis? Need kes on kommunistid, kommunistliku partei struktuuri järgi, nemad üks kõik millises mitte kommunistlikus parteis või struktuuris olles peavad tegema luure sõrst. Siin partei endale kurat teha ja... Ei või, kui kommunistid ei luba. Ei tunnista mind. See kommunistid ei luba. No kommunistid. Tal on nii kui, et mitte. Need on pool, paljus riikides on keelatud kommunistid. Ametlikult küll ja kommunistid enda poolt. See on kuradi jama.
aga kus siis kommunistid on, kurad ammugine kommunistmine? Ongi ju, kui Trump on kommunistis parteis, praegu ongi enamus globaalses võimust on kommunistide käes ja Euroopa Liit on juba Nõukogude Liidu teine struktuur lihtsalt. Kus on lihtsalt, kus on lubatud olla. Javai, javai ka Ameerika Ühendrites. Mõtle reaalselt. Saad presidendid. No see on kõige võibolla, jah? Sitter. No see pole tõenud nii lõrmalt. Mõtle reaalselt, mis asja, miks sa arvad, miks nad viisnurgad panid sinna lipu peale Euroopa Liidule ilustuseks või? Ei ole.